Selanjutnya, kiban huköm apabila ureuëng memutuskan hubungan silaturahmi sesama keluarga? Hai, bu, kiban huköm teuma buka? Nyan nyang huköm. Ureuëng koh hubungan silaturahmi tamong nuraka. Peue sabab? Desya rayeuk. Desya rayeuk ureuëng koh hubungan silaturahmi. Allah geupeusyedara, bék ilée tapeugah tajak koh silaturahmi ngon syedara saboh darah, meutabi-tabi meuiman tahanjeuet koh silaturahmi. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kalian bersaudara, hanjeuet bagi-bagi nyan. Lôn ngon droeneuh kon musoh, lôn kon musoh droeneuh, droeneuh kon musoh lôn. Sabe-sabe meuiman, sabe-sabe Islam, tanyoe hana musoh. Nyang ka jeuet gura keujadian watée ureuëng geuteumeunak geupeugah sabe droe-droe. Adoe ngon aduen ka dawa gara-gara bak weuek-weuek hareuta, dudoe ka meucue-cue pageue, ka meutôb-tôb pintoe rot. Uroe kiamat teungoh bah mong. Na kisah dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Na kisah dalam kitab Uqudul Lujain. Na kisah dalam kitab Yawaqit Jawahir. Neuci baca kiban kejadian yang sangat menyakitkan bagi orang yang memutuskan hubungan silaturahmi. Gobnyan ahli ibadah, u haji siat geujak, umrah siat geujak, dan gobnyan dumpeue na geuibadah. Tapi keusalahan gobnyan tok saboh, geumeuputoh-putoh ngon syedara. Nyan gohlom trok kiamat, ureuëng nyan meunyoe dalam kisah kitab nyan, na kheueh geutiek dalam mon barahut lé Allah. Mon barahut nyan peue lé? Lubang azab yang ada di dunia. Brok that teungku ureuëng koh hubungan silaturahmi. Nuraka peue meuteubri lé Allah? Nuraka Wailun. Nuraka Wailun nyan mula ureuëng tamong. Kiban ilaihi nuraka Wailun. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadarillah. Nuraka Wailun jatah ureuëng meuiman. Man ureuëng meuiman peue salah geuh sehingga tamong lam nuraka? Wa lam yuqda biqadarillah. Peugah droe meuiman, tapi peurintah Allah Taala hana teujalankan. Tanyoe na mak teumantong. Ka lheueh tameupaki ngon ma, taibadat na, taseumayang na, dumpeue na. Tapi ngon ma tanyoe hana adab. Nyan uroe kiamat tamong nuraka Wailun tanyoe aneuk. Ma na geuibadat, yah na geuibadat, aneuk jipeubuet maksiet, hana geujaga aneuk, hana geubri iéleumé keu aneuk. Nyan ma ngon yah nyan uroe kiamat tamong nuraka Wailun. Pakon? Menentang dengan perintah Allah. Lam Quran Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Wajéb ma dan yah peurunoe aneuk beuturi agama, beuturi Allah. Wajéb lé aneuk itaát keu ma, itaát keu yah. "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Tanyoe aneuk geuyue taát keu ma, tanyoe aneuk geuyue taát keu yah. Seulama hana maksiet keu Allah Taala, geuyue patéh ma, geuyue patéh yah. Tapeuweueh ma, tapeuweueh yah. Adak le that ibadat, uroe kiamat nuraka Wailun. Peue salah tanyoe? Wa lam yuqda biqadaillah. Kita tidak menjalankan perintah Allah. Peue nyang talanggar? Kenapa engkau tidak merendah kepada orang tuamu? Meunan cit, tanyoe na ibadat, nyoe cak ibadat. Hana tapeubuet maksiet peulaén. Nyang na lé geutanyoe tameupaki ngon aduen. Nyang na geutanyoe tameukoh-koh hubungan syedara, tameuputôh-putôh darah sesama. Saboh ma, saboh yah teuh. Nyan uroe kiamat, meunyo hana tatobat uroe nyoe, hana tameugét-gét, teukeudi maté seulamat iman, teutap nuraka ilée. Sabab teugeukheun ureuëng tamong nuraka, ureuëng na iman tamong cit. Man kon nuraka Jahannam, nuraka peue cit, nuraka Wailun. Soe peugah nyan? Jibril. Jibril neujak bak Nabi nyan peugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka Wailun keu ureuëng meuiman, salah ureuëng nyan hana geupeubuet peurintah Allah. Ladôm geupeubuet, ladôm geukeubah. Nyan uroe kiamat salah tanyoe ngon Allah. Selanjutnya, siapakah orang yang berhak menerima kafarah ataupun fidyah? Fakir miskin. Nyang ka lé fakir miskin nyan, nyan fakir miskin meurok-meurok. Meurok-meurok nyang na lam gampông, artinya umumnya, lumrahnya, nyang toh nyang geukheun fakir miskin. Keu ureuëng nyan geuyue jok. Tajok keu aneuk yatim jeuet. Aneuk yatim nyang mantong nyek nyan jeuet jok. Karena jih kon ureuëng nyang hak menerima harta. Mata jih geujaga bak gob, kiban tajok dan tanyoe keu jih. Geuyue jok keu ureuëng gasien, kepada fakir miskin, teuma geuyue piléh ureuëng na ibadat. Nah, bèk teuajoh dia ureueng peubuet maksiet, gara-gara kafarat nyan digaloi peubuet maksiet. Hai kafarat that, tapi tanyoe jok desya, lagèe tajok jakeuet ureueng hana seumayang nah. Tajok jakeuet ureueng hana seumayang, nithang jakeuet, jakeuet that, tapi huköm jok jakeuet keu awak hana seumayang desya teuh. Tabantu ureueng peubuet maksiet. Mampu cit that nyan desya, nyang keu beda nyang keu beda beuet. That laén, desya laén. Nyan sama lagèe ureueng seumayang ngon ija cu, seumayang that, pancuri keu thon. Ureueng keucue ija gob, peugah ka seumayang, peureulèe seumayang. Seumayang hana ija peureulèe, jih hana peureulèe teupeu jih cue ngon cue. Ija cue ngon ija cue, seumayang nyang peureulèe beututôp aurat. Asai aurat ka tutôp, sah seumayang, asai ija nyan suci. Masalah pancuri, nyan laén lom huköm. Ka.